Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṭṭhita pāramiyo, piṃsamāpariccāge lokatthacariyañca satthacariyaṃ phuṭṭhassa cariyanti. Tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaparivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhontu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā Idaṃ mettaṃ niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sīto siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idaṃ mettaṃ niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idaṃ mettaṃ niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Tāvutthāna dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni appamattato. Idaṃ mettaṃ niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamādo sattaparicchādāya, appamādā diṭṭhapadassa vuttā. Idaṃ mettaṃ niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idaṃ me buddhe niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idaṃ me buddhe niyaraṇaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhūtaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idaṃ me saṅghe yataraṇaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasutta niṭṭhitaṃ. Etena saccavajjena sotthito mā hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi amhākaṃ hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi yānīyāgū. ရတနာသုံးမြတ်သုံးချိန်ဘက်က သတ်ဖြတ်ခန္ဓာ ရောဂါဥပါဒ် ငတ်မွတ်ခေါင်းပါး ကပ်သုံးပါးတို့ ရှောင်ရှားပြေးကြ ငြိမ်းအေးလတည်းဟူသော မြတ်ဗုဒ္ဓ ၏ ရတနာသုတ် ပရိတ် တရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ် သရေရခြင်းတည်းဟူသော ဤမှန်ကန်သော သစ္စာစကားတော် မေတ္တာတရားတော်တို့ကြောင့် တထော မကန့် ရတနာသုံးရပ် မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်အိုညောင်း အားလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား တထော မကန့် ရတနာသုံးရပ် မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်အိုညောင်း ယနေ့ယခု ရောဂါဘေးတို့မှ အသီးအသီး လွတ်မြောက်နိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း မိမိတို့ အသီးအသီး ခံစားနေရသော ရောဂါဝေဒနာများ အနာနှင့်ဆေးတွေ့၍ လျင်မြန်စွာ ပျောက်ကင်း သက်သာနိုင်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ နတ်တို့ ၏ ဆေးဝါးမှန်တရားနှင့် အလားသဏ္ဌာန်တူသော မြတ်ဗုဒ္ဓ ၏ ရတနာသုတ် ပရိတ် တရား ဒေသနာတော်မြတ်ကို ရိုသေစွာ နာကြားပူဇော်နေကြကုန်သော အားလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သဗ္ဗဒါ နေ့ရောညမှ ဘယ်အခါမဆိုင် ချိန်ရည်တိုင်းသာလျှင် သုတ္တိ ဘေးရန်ကင်းပျောက် ကျန်းမာချမ်းသာခြင်းသို့ ရောက်ခြင်းသည် hontu bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbamaṅgalaṃ sabbamaṅgalāni. စည်းစိမ်ကြက်သီး စိန်ရွှေငွေနှင့် ခြွေရန်သင်းပင့် ကျော်စောခြင်းဝဝမင်္ဂလာ ဟူသမျှတို့သည် bhavantu bhavantu နေ့တိုင်းညတိုင်း ချိန်ခါမဆိုင်ဘဲ ဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်၍ လာကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatā āgatatha bhummaṭṭhā hontū. သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့သည် rakkhantu ဘေးဆိုးရန်ဆိုး ကြမ္မာဆိုးနှင့် ချိုဆိုးကင်းပျောက် ချမ်းသာရအောင် ကောင်းစွာ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatā āgatatha bhummaṭṭhā hontū. သမ္မာဒေဝ နတ်မြတ် နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့သည် rakkhantu ဘေးဆိုးရန်ဆိုး ကြမ္မာဆိုးနှင့် ချိုဆိုးကင်းပျောက် ချမ်းသာရအောင် ကောင်းစွာ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena ခင်ငါသက်တူ ပွင့်တော်မူကြသည့် စူးစူးထူးထန်း မြတ်ဘုရားတို့၏ တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း sabbadhammānubhāvena မတ်လေးတန်ဘိုလေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယဝု စွက်ကုန်သော ဆယ်တန်ကျော်တရားတော်တို့၏ တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း sabbasaṅghānubhāvena မဂ္ဂတံပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက် ဗလတံပုဂ္ဂိုလ်လေးယောက်နှင့် တကွ ယခုမျက်မှောက်ရှိ သမုဒ္ဒိအနွယ်ဝင် ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း iminā parittānubhāvena ယနေ့ယခု သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တွေ ရွတ်ဖတ် သရေသဲလိုက်သည် မြတ်ဗုဒ္ဓ ၏ ရတနာသုတ် ပရိတ်တော် ၏ တန်ခိုးရှိန်သော မေတ္တာတော် အာနုဘော်တို့ကြောင့်၎င်း တေတုမ္မဟကံ ရတနာသုံးရပ် မြတ်ထက်မြတ်ကို ဆည်းကပ်အိုညောင်း အားလုံးသော ဒကာဒကာမပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ Ajjhattikā bahiretu ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ အိမ်တွင်းအိမ်ပ လုပ်ငန်းခွင်တွင်း လုပ်ငန်းခွင်ပ နတ်ဌာနတို့၌ vā သွားလေရာ လာလေရာ နေရာတိုင်းတို့၌ လုပ်ငန်းတိုင်းတို့၌ averā ရန်မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā ကိုယ်စိတ်နွမ်း၏ ကြောင့်ကြခြင်းမရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā နှိပ်စက်ကင်းဝေး ဘေးမရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī attānaṃ ချမ်းသာသောကိုယ်စိတ်ကို pariharantu ဆောင်ရွက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhā sampattito ရအပ်ပြီးသော ရာထူးဂုဏ်သိမ် စည်းစိမ်ချမ်းသာ ကျက်သရေမင်္ဂလာဟူသမျှတို့သည် mā vigacchantu မလွင့်မသွေ တည်နေကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။